mission ɗo, si ɗa stressi, ara tawa men, stress ji ma ɗin fof iway. Sabu na ka émission ɗo, menen a jalay haa teteki ma ɗi yalta. Jala haa ɗaɗi daan ndin fop, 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 futta ka juuɗe ma. Tambitoɗaa, watta kadi. Harno o émission ɗo, menen gere alaa ga, sonko alaa ga, ko welo welo. Et bienvenue dans cette émission Mythicomédie. C'est une émission qui promouvoit les acteurs cinéastes guinéens, y compris les comédiens. Hannde, invité jo men on ko hombo? Ko o acteur jo kummaluujo mo innde mum lolli fenɗo, innde mum dabbi, ɗum ko hombo? Ko Man Yeeso. Man Yeeso, en fow, en jiɓaaki anndugol ko hombo woni on. Ɗen anndi ko waawi kon, ɗen anndi golle makko ɗen, ko han itti honto o woni. Har non hannde, ko kanko woni ɗo, o humpita en ko honno woni gollirde, o humpita en ko honno woni ko o anndi e ɗee golle ɗo ka tigi tigi. Ɓay non o wi'i ko Man Yeeso wiyetee, min non la yiltitaade ɓaawo gaa. La yiltitaade ɓaawo ɓaawo. No gasa kanko tigi o yiltitoto taw o yela. Ene on hiyana lan o mawɗo feetuɗo ɗo. Ko woni mawɗo feetuɗo? On hiyana lan o mawɗo feetuɗo ɗo. Min mi yaalɗo mawɗo feetuɗo, mi anndaa mawɗo feetuɗo ko honto woni. Ah, min kadi ɗo ko bimbi ɗo mi feeti. Man Yeeso. Waay, on ɗo waay. On ɗo waay mawɗo. Waay, ça va, alhamdulillah. No sottude buy? Waay, ça va. Ko yettude Allah buy, buy kam. Ok, ɓay non hiwrondiral ngal, ɗum ɗon fof gasataa ko. Menen ɗo ko men hawjuɓe. Ok. Haalanii men ka hombo? Min innde an nden tigi ko Alpha Oumar Diallo Bintu. Ka cinéma, ko Man Yeeso Officiel. Man Yeeso Officiel. Yeah. Sa heli ɗon gaabawal ngal? Mi helay poɗɗe maaɗa. Mi sikki noon naa min ka. Non, anndi. Man Yeeso. Ouais. Ok, jooni, hara menen meɗen humpa anndugol. Honno ardirɗaa ka cinéma? Parce que min heewi yimɓe bus ɓe min anndirta no inna, ah, Man Yeeso acteur jo goo no ari ɗo neeɓaali. Franchement, mo resisi ko yaawi quoi. Donc hara haalanii men ko honto iwɗaa. Eyi, jamaa woni faamata, anndi so a yii goɗɗo pour la première fois e domaine goo, a sikkay on ɗon neeɓaali ko ari ɗon. Tawa non hara e nder cinéma on, on tigi neeɓiino e mum, parce que ko depuis 2008 ɗum fuɗɗii cinéma. Seulement ɓay hari chance on araali, ko ɗum waɗi si on tigi neeɓi haa si yaltitaali. Sinon, neeɓii ko on tigi fuɗɗii quoi. Gila 2008 ɗa waɗde cinéma. Donc, ɗum ɗon fof, si mi faami, har ɗa waɗde constamment, ka ko temporairement wonnoɗa waɗirde? Voilà, ko wano wiirɗa non, ko temporaire, na continuité, har jokkondira wonde on tigi arayno, waɗa seeɗa, yiltito kadi jokka goɗɗum goo, ara kadi waɗa seeɗa. No waawi wonde 1 an, 2 ans fayda, hara on tigi filmaali, kono hara no répétide quoi. Parce que ko huunde wootere wonno on tigi accitaali répétide on, anndi formation on. Ko neeɓuɗa, sa jokki golle, hay si tawi a alaa e filmude, surtout cinéma on, kono wata accutu répétition on, anndi force golle ɗe. Ok, jooni noon men anndi gila 2008 fuɗɗiɗaa cinéma. Ɓawto mum, a ari a holli jamaa on ko waawɗaa kon. Hara, menen men jiɓaaki anndugol si tawi hawriɗa kelɗi e si a kelɗaa. Jooni noon, honno wonɗaa réalisirde vidéo ji maa ɗin? Ko hombo on ma wallitagol ka réalisation, ka ɗuma? En fait, honno wonɗaa réalisirde vidéo ji maa ɗin? Ok, wano mi haaliran ma, no anndi sa suivi formation ji ɗin, sa jokki golle ɗen tigi, a wakkilike, a amaali, a waawi, a waaworay seeɗa seeɗa. Donc, sa ari ka terrain, min ɗo ni, parti an on min, si mi ari ka terrain, hay si ko feƴƴoowo, jonni lan solution, o tawi lan e opposition ɗo, ar lan ndaarde ko no mi réalisirta. O nani ɗon an ka o ɓeytike nder ton, ni, "Ah, ene grand, accaaki de, ɗum ɗa sa waɗiri ni, est-ce que marsata?" Mi ndaara mi tawa, way, si ça marche, mi waɗa. Si tawi kadi marsata, déjà ado mi arde ka terrain, ka mi windi ɗon scénario on, haray mi identifie lieu, mi identifie réalisation on. Fara mi andi honno réalisirte, ko honno piiji ɗin fof feƴƴirta quoi. Donc, ka terrain, andi ɓe nayi wo, c'est le terrain qui commande. C'est le terrain qui commande le combattant. Ok. Ene mawɓe, ko honno nuli o paykun ɗo fii soodugol drogue? Ah, oui, non, ani paykun ngu, au fait, ko jeu on quoi, ko labingol, parce que jamaa no wondi e stress, neɗɗo heɓay stress, neɗɗo luttata weltagol. Vidéo ji gon to mi waɗay, tawa solution no woodi e mum, c'est message on no ton, kono a jalay kadi, a yii mi neli mo, yo soodano yam drogue. Tu vois? Donc, o yehi o ardi e soori, mi tawi ɗo, il faut la solution rapide, fii yo mi yaltu. Donc, min ni kisan, non, non, an kadi paykun alaa hakkil, min ko min numa, ko ya yaw soodanoya lan kaye ka drogue ka woni ɗon. Donc, andi drogue o, mi ɓeyditi ɗon ba on, ɓayɗa andi yette ba ɓe no yiɗi drogue. Ala, Mayeso. Ouais. Parce que andi gon ko ɓe nata ko menen journaliste ɓen, ko men enquêteur ɓe, on n'est jamais satisfait. Ouais. On n'est jamais satisfait. Donc, jooni, faala kadi ya haalan men, ene, ɗe golle, gila fuɗɗiɗaa ɗe, han ari ko wonɗen ɗo hannde, gila 2008, han hannde ɗen 2023, ɗum ko duuɓi buy non. Est-ce que golle ɗen a fuɗɗike yiigol nafa majje ka haa jooni ko wonnoo ɗon? Bon, gila yiide nafa on, andi nafa on taw objectif on, ko véhiculugol message. Ko jamaa on janngu, annda, ni kon. Andi cinéma on ko trois parties haalata. Si feƴƴiti on trois parties ɗon, haray ko ko ɓenta kon fiction. C'est-à-dire fay dara ko existata quoi. O, trois parties ji ɗi mi faala sifude ɗi, cinéma on ko hollata, ko ko feƴƴi. Honno piiji ko feƴƴirnoo, ko honno wonirnoo? Maa ko fewndii, ko honno fewndoraa nii non? Maa ko aroyta ko yeeso, parce que si a ndaarii ko fewndii kon, a waawaa imaginde ɗon ko aroyta kon. Donc ko ɗi wo explica. Ɓay ɗa anndi on est des artistes, menen ko men artiste, ko men penseur, min miijoto piiji, ko men savant ɓe fii no faamiraa quoi. Miɗa waawi expliquude ɗo, mi waawi juude ɗo, fii ko aroyta kon janngo, ariroya non kadi tigi tigi. A faamude? Donc aray ko non min, landi ni ni évolue, marsi buy, parce que jamaa on no faamude message ji ko mi woni jonde ko. Ɗum ɗon tun ko alhamdulillah, parce que na mbuuɗi on ɗi ɗon ɗaɓɓude cinéma. Tigi tigi. Ko message ji ɗin, comment enseigne, kono ko jannugol jamaa on quoi. Kono wata wuurirde sans problème. Ok, ok. Ka message ji ɗon, woodi grand ɓe kummaluɓe, acteur ɓe. No gasa, tawaaɓe e deuxième génération. Parce que wano anni, ɗa tawa e on troisième génération. A tawa on troisième génération. Min na hannde mi anndu ma. Woodi wonɓe innugol wo Mayeso ko woni waɗde kon, ɓe haalaali directement, mais no ɓe woni ñaano, ɓe woni haalirde non. Comme si ko ɓari ndagol, wo a oɗo o yennay trop, o yennay trop. Honɗum mbaɗɗa ko jaaboɗaa ɓen non? Yo, ko mari kon jaabo ɓen non. Ko ɓen ɗon tawra e ko woni labinde kon cinéma on. Yonnu, tant que a heɓaali ko daroo yeeso ma wi'a a feƴƴataa ɗo, a heɓataa doole kadi no fonsiraa. Parce que woɓɓe goo si darike yeeso ma ko avantage ma. Ko fii yaa yiltito ɓaawo seeɗa ƴetta allure, heɓa no pottiniraa ɓen ɗon, heɓa kal laawol fensirɗa. Aɗa anndi neɗɗo mo heɓaali ko wi'a ɗum a gaynataa, a gaynataa, maa ɗa waɗiri ni, wattitiri ni, a heɓataa force avance. Il faut heɓa woɓɓe goo, woɓɓe goo toon no contestude, no critiquude, kono tawa no moƴƴi. Fii on no on tigi ndartay, est-ce que ko ɓe critique kon ko goonga, kaa naa goonga? Si tawi ko goonga, on tigi améliora. Si tawi noon kadi ko juste parce que, wano mi explique no ñande goore kadi, neɗɗo taw, neɗɗo en personne, ko ay Allah mo dullani. Neɗɗo en personne, ko ay Allah critique. Ɓe yiyay ɗo neɗɗo, junngo mum no heli, maa no ɓoyli, maa no laƴude, maa no kaani, maa no ɓawli kisse, ɓe sabota. Jo, la yii hannde goɗɗo no honno kaani, maa jo, ndaari kunɗa no wayi. Ko œuvre Allah non. Sa jali cinéma an on, scène an min, haray no a sa jali neɗɗo, c'est comme si no sabotirɗa non neɗɗo, hara a saboti œuvre Allah on. Parce que ko Allah tagi on ɗon ka. Donc neɗɗo si saboti taw ko Allah tagi kon, naa ko neɗɗo ɗimmoojo makko waɗi kon o ronkata sabotude. Donc kala waɗoowo golle labaaɗe, haray mo mari to wiyooɓe non, non. Hay si ko honɗum waɗɗa. Est-ce que, donc si mi faami ɗo Mayeso, ɓe wonɓe haalde ɗum, ko jalousie ɓe woni haalirde ka ko honɗum? No mawɗa si ko jalousie en sonnaaɓe joli ji ɓe yara. Ene, jiwa muray. Ay, onon kadi jiwo men labinde quoi. O, mine jiwa muray, est-ce que tawi ma andi kon faalaamo landaade ko honɗum murata? O yalti marajo, i ko honɗum murata mawɓe, min ni ko bonbon. Kaa ko honɗum sikkuɗaa muray? Ok, Mayeso. Oui. Toujours mi wona satisfait. Ok. Hara wano cinéma on hannde ni, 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 en anndi piiji ɗi wona facile. Wano an, a explique ɗo parcours ma, mi anndi a waɗi formation ji bus. Mais la retrouve ɗo paykoy ka réseaux sociaux ji, ɓen non annay, ɓe alaa ko koca ɓe. Ma hay si ɓe mari, hara formation on ɗo wona solide. Honɗum marɗa ko haalna wano on nouvelle génération ɗo, ko honɗum ɓe doit waɗde taw, parce que huunde fof no mari préalable ka. Ok, ko mari ko mi haalna jamaa on, wano Pulaar wiiri non, boobo heɓetaake tun immo yaha. Donc, il faut préliminaire, il faut golle ɓaawo taw. Cinéma on, si tawi ɗa faalaa dey jonnude message ko faalɗaa kon, ou bien si tawi ko mbuuɗi faalɗaa heɓude e nder cinéma on, surtout cinéma ɓay ko ɗum lanndiɗaa, ko il faut on tigi suiva formation, il faut ekkitoɗaa, il faut waɗa répétition, il faut annda honno phase yarata si créa, il faut taw répéta haa waawa jouer, heɓa waawo filmande ma, heɓa waawo montude. Si inna maintenant yo mi créé page ma, il faut taw waɗa formation, si naata e jouugol ngol publia. Ka yande e cinéma on alaa heɓude doole façon ji goo no ton, c'est parce que faalaaɗo woo no waɗde, na mérite ɗo. Min ko mari ko min na jamaa on, koy pay koy wano woɓɓe goo on ton buy wonɓe ukkaade no waɗa. Yo ɓe ukko ɓe waɗa, kono yo ɓe accepte waɗugol formation on. Ko formation on woni neene e baaba. Si mini formation on, yo ɓe ekkit jaɓu waɗugol répétition on. Il faut iwtira ɓaawo goɗɗo fii, yo goɗɗo iwtiro e ɓaawo ma, ma fii, ya waaw waɗde ko faalɗaa ko. Parce que a waawataa tun filmude, a waawataa tun montude, a waawataa. Ɗum ɗon, Alla jonnataama tun ka nder hoore ma, waawa hara a suivaali goɗɗo. A faamude? Il faut répéta, annda, o leer ɗo ko yo mone, o leer ɗo ko yo jale, o leer ɗo. Il faut annda ko ɓenta kon jeu d'acteur. Visage ma on, situation ji ɗin hara, tu vois, tawi goɗɗum ni hara ko tata ŋalɗiniima, comment réagir? Tawi goɗɗum hara weltiniima, comment réagir? Tawi goɗɗum hara huli. Ala ma ka wano ɗon, wano ɗon. Wano orage mo hollata ka vidéo ji ma. Parce que le plus souvent, wonde ɗa jogii ka ma kan, heureusement hannde a jogaaki ka ɗo ma wattano émission ɗo. Non, ɗum ɗon na sama kala koy. Si ɗa joginoo ka tun mi waɗayno faɗa. Jooni wano orage ma ɗon. Est-ce que naturellement ko no wonirɗa ka nder société ka ko cinéma on imposant ma ɗum non? Ko cinéma on, il faut message o yaa. No haalda laɓɓe sooriɓe ɓen, exemple, hein, je prends l'exemple. Añe soorijo si ɗo wondi ɗo e nder quartier. Si tawi a anndaano ko soorijo en tant que o wattaaki tenue, a waawataa anndude e makko, parce que il se sent comme civil. Tu vois, non? A waawataa anndude comment il est. Ma waɗɗo formation karaté. En tant que a yiyaali mo waɗa gere, a sikkay, sa yii mo, a waawataa anndude e makko. Tu vois, non? Awa menen kadi acteur ɓe ɓen, ko non men wayi. Donc, ka yaasi ni, hors cinéma on, sa yii lan, a taway na comme no mi woni non ka film. Cinéma on ɗa ko un autre travail, c'est un métier à part. Donc, ɗon nder ton, sa naati, sa tawi lan nder ton, a tawi no mi wayi visage an on nder ton, e visage an on ka yaasi na goɗɗum. Ɗa men janna e woni. Ok, si mi faami ko golle ɗe on ma imposant. Voilà, non quoi. C'est ça. Te kano hanki ɓe naadanno mo haa yoni. Non, anndi, jiwo on o faamaali ko min mi yiino, mo naadana e photoji e cyber. Min non mi wowlaali direct. Min de, jiwo jakano hanki ɓe naadanno ma haa yoni. Anndi ɓen nay haala fof ko e soɓɓundu ƴettete quoi. Jooni ma yeeso, ok, wano on parti ɗon kadi. Honɗum marɗa ko wiya, parce que hara wano ni famille ma on, si ɓe ndaarde vidéo ji ma ɗi, est-ce que hara wonde a gênaaki quoi, façon no jiirta non, no façon no véhiculirta no message ɗin a gênaaki? Anndi, ndaray lan jeeni mi parti ɗum ko yonno, jama on wowta système no mi woni waɗirde non. Jama on ko wowti kon no limité. E telle si ɗa faalaa feƴƴinde ɗon, ko bee ɓeyda. A faamude? Ƴette exemple, oto alma, si tawi ko carburant haa cimenterie watta, tawi ko non tun jama on wowti, ngal wowti ƴettude ma haa ɗo wowɗa yaade, si ɗa faalaa yaade Kooya, bee ɓeyda carburant on nder ton. Ko wata ko yaade haa Kooya. Sinaa ɗum, sa yehi haa cimenterie, haray ko bee si goɗɗo pooɗiima. Donc, si pooɗe hewtoyɗa Kooya, haray na aññe passage yaade. A faamude? Ok, ok. Donc, haray message ji ɗin, min tigi haray lan seeni ɗo e jama o wowtude. Kono si jama o wowti, buy non fuɗɗike wowtude langage ji ɗi, woɓɓe inna la yennude, la waɗi ni, mais ko juste message on. Dans nos quartiers, no faamirɗen non. Haalaaji buy si lan haalde, wonde ji kono ton, tawa jama on no anndi ko non wonira. Donc, fii non kadi yo jama on anndu way toujours message o way no woodi wonirɓe non, ko ɗum yiyata lan haala piiji goo. Tu vois non? Ok. Na fii hara ko non mi wayri ma, ko non mi faala yo jama on ƴettite. Ko rappelugol yimɓe ɓen, no woodi, wano mi haaliran ma non, ko tanji tati. Ko hanki e hannde e janngo. C'est-à-dire ko ko feƴƴi e ko fewndi e ko woni arde. Donc, message ji ɗin ko non woni haalirde. Ok, ma yeeso, min nanii ɗum non fof kadi min. Hara ɗa waawi min haalangol, parce que hay gooto immotaako tout le temps no waawa, no gaynani hoore mum quoi. Est-ce que woodi walluɓe ma e cinéma o? Gila ko fuɗɗiɗa an hannde gonɗo, ɗa waawi haalugol innde maɓɓe sa wonay reconnaissant? Non, ouais, lan gollidi e yimɓe buy. Si tawi wallitagol ngol, disons, kala mo mi filmiti, accepte mi filmiti, wallitike lan. Ko formation ji ɗin ɓaawo, répétition ji ɗin, surtout répétition on, la marno maître jo Allah ene mo yaafo ko grand Ceerno ko on ɗon men fuɗɗodi 2008, ko on ɗon fuɗɗani lan fii cinéma quoi. Donc à part ɗum ɗon hara ko innugo waɗani lan formation o, ko grand jogo kadi e goreejo an disons, bon. Fii ka maître yaagal ko grand jo an goo wiyeteeɗo Kaami. Wano on ɗon kadi o suivi formation ji fii o waɗi mo anndi fii cinéma on quoi. On ɗon kadi itti 2019 on ɗo han 2021 on ɗo, on ɗon kadi ari ko minen woni suividude, ko ɗon mi woni suividude formation. Donc affaire ka maître yaagal, ko ɓee ɗoo ɗiɗo woni maître an e cinéma, ko ɓee ɗoo mi anndi waɗanii lan répétition. Ko heddii kon, haray ko ɓe mi woni gollidude. Ɓe wallindirɗa. Voilà, haray. Quels sont tes rapports avec les acteurs comédiens? Fof sina Ko grand ɓe an e petit ya woni ton e goreeɓe an. Donc, si mi faami a alaa gagnant on fof ɗo. Non, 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 non. Andi aduna on ɗo, huunde nde alaa ennemi, wonde waawataa yaade. Parce que hay fure si no waali ɗa, haray no woodi faalaaɓe wiide o surroytaake ko ɓe lettu mo ka waali ɗon. Donc c'est comme ça. Alaa ko alaa gagnant. Kono min on, mi alaa mo monani parce que no mi woni avancirde non, mi, objectif an ko réussissugol, naa fii wonugol gagnant Paul ma Pierre. A faami ka? Je n'ai pas, mi alaa ɗaɓɓude min gagnant ton. Parce que sa yi taw no mi woni gollirde non, je n'ai pas besoin de travailler avec un grand ou bien un petit ou bien nani. Ay ka, vidéo ji an ɗin fop, ɓurɗi ɗin réussissude fop. Alaa wonɗo ton star joynugol ko kaari ɗo, mi juidi mum ko ɗum naɓi vidéo on ma ko ɗo ma ko ɗo. On alaa ton. Vidéo ji an ɗin ɓurɗi ɗin réussissude fop, ko min e équipe an ɓe mi formi ɓen. Parce que ɓay mi seedi e o kan ɗa, fetoy ko mi recruti koy. Parce que Allah e structure ko. Ɓay non mi iwi ɗon, mi hetti hoore an, équipe an mo mi formi on. Hittande ma 2000 fayda, disons 22. A faami? Ɓay ne ɓal ko mi formi on ɗon équipe. Ɓen, ko min e ɓen ɗon vidéo ji an ɗi yiyata ɗin ɗo réussiti fop. Ko min e ɓen ɗo woni yaade. Yaw ndaara ɗi ka page Facebook ma yeeso, ma ka YouTube ma yeeso, ma ka TikTok. Ndaara fop vidéo jonnuɗi ɗin, ko min e ɓen. Ok, donc, ma yeeso. Alaa ɗon ko mi monano goɗɗo. Anndi, ko si tawi aɗa gollude goɗɗo, feggondiron ma si ɗa attaché e goɗɗo, mettondiron ma ni e ni. Ka buyno ton ka mooɓondirta ma piiji goo, mi alaa yaade sakko mi ɗaɓɓa ayɓe. Tu vois, non, moi, objectif an o, c'est de réussir. Donc, je n'ai pas besoin d'ennemi, mi alaa ɗaɓɓude ɗum. Donc, quoi. Ko meɗen weldi, mi yiidi men fija e men jala. Bon, ka ɓernde am min ɗo ko ɗum mi jogii, quoi. Ok, Mayeso, tu as 2 minutes de folie. Holli men ka, holli men ko ɗum waawɗa e comédie. Non, affaire comédie on ɗo, le plus souvent, il faut toujours, ko équipe on mi woni gol. Eyi, vidéo ji ɗin, sa ndaari a tawi deux, trois. Oh, Mayeso, oh, Mayeso. Acteur jo, acteur jo marɗo calibre ma on hannde. Non. A waata innugol a jalnat. Sa jalna Allah, tun mi noddante. Jalnan ɗo, jooni, jooni. Ok, sen jalay seeɗa. En ƴettay wano wa fii Salma vrai on, tu vois non? Ay la yaade ka laawol lan galeri, la maafi, madame on no seerimmi ka suudu, haa no ɓitti la yalti. Ñande julde mawɗo, ça va pas. Gotte pay gogo, la ya ni laawol an. Baba, on jaaraama de, on jaaraama. On juulee jam, alhamdulillah. Na laay mo, baba, okke men Salma bro. Salma vrai, ɗon mari cewɗi. Ii, a yahay ñaamo en ndin ɗon tawaro. Ay ga, mbotte ɓeya kadi, toujours a jooni lakkere no ƴaari lan sofira. Baba, on jaaraama, on juulee jam, ene. Ok, baba, okke men Salma vrai, ɗon mari cewɗi. A yahay ɗaɓɓoyen cewɗi aro. Ay, toujours mi seedi e maɓɓe, hay gooto e amen monaaki. Tu vois, non? Franchement, franchement, mi weltori ma. Ceerno Coppi. Ceerno Coppi, c'est mon ami sûr, on ɗon men gollidi, mi waddi film une fois, mi inviti mo ella 2016, 17, entre ɗon. E film amen, neeɓi. Côté positif makko. Côté positif, il est bien, il joue très bien, la yiɗi golle makko ɗe, la respecte mo kadi. C'est un acteur bien déterminé, mon ami aussi. Mi yewtay tout le temps, meɗe mari ɗi waɗi programme ji, juudugol film ji, ɗi ko tata waye, aduna o weltorto quoi. Ok, côté négatif makko? Bon, mi remarquaali côté négatif makko, parce que depuis 2016, 17 ka men juuduno ɗon, itti ɗon addi hannde, ko appel wondi men, ma si mi yiidi ni, mi yewtay seeɗa, mi concentré naaki e côté négatif ji makko, ko mi ɗumannoto haa mi annda, parce que lan visi taw hoore an on, c'est-à-dire mi gaynaali taw, si no faamira, mi gaynaali taw hunnditaade hoore an, alaa no mi ƴettira fii goɗɗo ɗo. Ok, Mody Tete. Mody Tete, le ɗon non ko ƴetti mo an siira. Ono lan ƴetti mo comme miñiraawo an, nene gooto baaba goto, c'est mon petit sûr. Nodday mo lerndi, mi faala wara o joua, nodday lan lerndi, o faala mi yaha mi joua. Mon petit ko anndi sa yiidi e goɗɗo, a yii e makko, a tawi koye huliwgol o faala, o tefa wiigol, haa ndaari o ɗa no jogi ko kaani, ndaari o ɗa, c'est-à-dire kanko mo vise tout yo réussisu. Min haray la yiɗi on ɗon, parce que ko non kanŋan o wayi. Côté négatif makko. Côté négatif makko, wonde mi nodday mo, o retarda décrochugol lan ɗo, quoi. Mi hurma seeɗa. Donc, holla star yagal, quoi. Ok, Heege Jemma. Heege Jemma on ɗon neeɓaali hay ko min gayni waɗde vidéo on ko tata si ko yalti aduna on fof wowlay fii mum. Lui aussi c'est mon ami. Wayɗa presque ni ka darɗen ɗo. Mi alaa amiijo mo mi noddindirta e mum hara meɗen yewta kadi no fija jala laba ɓuri mo kanko quoi. C'est mon ami sûr, hein. Côté négatif makko. Côté négatif makko on, o ɗaantaako jemma on fayda quoi. Donc nde mi noddi mo jemma o décrocha e lan quoi. Ɗum noon. Diallo Telli. Diallo Telli, Miti Communication. Miti Communication. Mi waddi film ji on ndu oyi, c'est-à-dire, rage ji makko ɗi wonde ko kanko jouayno, mi hulayno quoi, tu vois non. Tawi meɗen rage o ɗo hannde, min ƴetti exemple e maɓɓe goy. Hay so yaltitino, ayi ka. Ay, pay koy fota. Eh, baba, ma, papa. Mais yi abbe ko, c'est mon ami, tu vois non. Donc, ɓen inspiré men piiji goo no ɗo. Le Telli, ça respecte mo beaucoup, surtout non kadi ka côté joue quoi. Landi ko journaliste jo, e caméraman, tout ça, mais surtout kadi ka jouer, la respecte mo, mari une bonne formation fi cinéma. C'est un grand battant. Voilà, lui aussi, c'est, comment je dis, comme on ne porte ɓe haalirta ɗum o, c'est une légende. C'est une légende. C'est une légende. C'est une légende vivante. Voilà, kono e Portugal ɗi menen ko Afrique. Diop Bari. Diop Bari, Diop Bari. On ɗon déjà, kaka équipe an o woni, fino faamira quoi. Ka nder suudu an o woni. C'est-à-dire si min suudu an ka structure an awa. Donc on ɗon, mi tawi mi wowli ɗo, a buy mi wowlaali mo, c'est parce que no a ayi, est-ce que a ilanti ko ɗo fii élément ɓe am ɓen tigi, ɓe mi woni gollude. Ɓayda mi wowlaali, on ɗon awa ko nder to woni. Mi waɗi ɗi tan depuis 2008, ko minen woni waddude cinéma on haa ka woni ɗo. Kan kadi o waɗay mutta sukkito nder to, c'est-à-dire wonde o yaha yo ara. Ono suuɓan piiji bus mi consultay mo, alan fala wadde kun piiji on ɗo inna non, no moƴƴi ma ɗo moƴƴa, min analyse quoi. Lui, c'est mon ami sûr, hein. Voilà, on kadi ko journaliste, jo analyste, voilà, spécialiste, centriste. Diallo Mix. Diallo Mix, on ɗon déjà, o mixay quoi, o hawtindira e Bouba Dane, e Gilles, voilà. O mixer. Lui aussi, c'est un mixeur, voilà. Le gars là aussi, mo wadde cinéma on, la yiɗi no woni jouer ɓe on. E ko côté goto on faala haalande Diallo Mix. E ko yo retiro parti ko woni jouirde kon comme vidéo ji goo wano Nigérian ɓe, ɓe mi ara voix ala mixa piiji kon ton, ko non to minnata mo, yo joue à la guinéen. Ko weltanagol. Quel est ton mot de fin? Mot de fin ji an ɗi, mot de fin, ka mot de fin. Première chose taw weltanto Allah. Mi weltanike Allah, ɓuri ko moɓindiri en ɗo. Weltanoɗen Miti Communication. Weltanoɗen famɓe men ɓe wonɓe abonaade ka Miti TV 224. Miti TV 224, way ɗum ko télévision ko on ne. Ok, weltanoɗen on ɗon. Weltanoɗen kadi famɓe men ɓe wonɓe abonaade ka Miti TV ɗon, wonɓe abonaade ka Mayes Officiel, wonɓe abonaade ka Diallo Mix ɗon, voilà, et partout. Donc, haray faalaaɓe lan ɓe yiite, yo ɓe yaw ka page Facebook Mayes Officiel. Yiyay, ma waɗi ka YouTube, toujours ko Mayes Officiel, ma ka TikTok, yo ɓe yaw ɗon. Si tawi kadi hors de ça, chaque vidéo lan acciti numéro an on. Je suis simple, au cinéma, min la waɗi ka hakkille an huunde wootere. Hannde lan ɗo, hanki ari mi alaa ɗo. Hannde lan ɗo, janngo ara mi alaa ɗo. Mi ardaa ɗo neeɓugol ɗo. C'est-à-dire innugol, mi hewtii ka an. Piiji ɗin fof ko éphémère, porto ɓe haali tan ko feƴƴata, mi ñakowa. Donc, haray la woni simple. Faalaaɗo won noddude lan, yo noddu leer nde faala. Mi jaaboto kadi ko numéro an on min tigi. Je suis pas compliqué dans ça. Ok, je suis simple, quoi. Ok, Mayeso, ko honɗum à part cinéma on, ko ɗa waɗde activité goo ka? Activité goo ni, parce que cinéma on no lanndi temps. Réfléchir pour bien réagir. Donc, ni ka mi woni ɗo, ko cinéma on mi concentré ni e mum fii. Sa yi vidéo ji ɗin no jonnude niveau goo no ton no partagé de partout dans le monde, même page ji goo no abonné no ƴette vidéo ji ɗin. C'est parce que le travail meɗen ketaade fii yo moƴƴu quoi. Parce que ɗum ɗon non bee heɓana temps. Anndi ko ɓeynta kon dogudu e mawlo teppe yaadata ko yewtere labaande. A faamude? Donc, il faut heɓana temps. Donc, ni lan consacré, hay fus mi ala e waɗde à part cinéma on, parce que lan faala yo cinéma on, yo change partie du bus, lan faala cinéma men on, c'est-à-dire, yo heɓu doole goo no ton. Ko ɗum waɗi si jueji ɗin sokkude woɓɓe goo, kono yo ɓe yaafo, parce que message on si yaha, des fois, ara mi woni grata, hein. Wonde ko ɗum waɗi si goɗɗo wata jannude ben mum, hein. Parce que des fois, so fa ina, an a ala hakkil. Ɗum noon si ko baaben ma, aray, tu vois, no, jonnugol exemple. Ñande goo paykun goo e baabe mum yaaduno waaño, ka raɓɓiningol quoi. Ɓe yehi waañugol, paykun kun banni ni nangi jawre. A faami? Ɓaawo nangi jawre nde, o noddi, "Baabe, mi nangi jawre." Baabe makko ari. Ɓe ni, "A may?" Ɓe wallini fin kaade ɓe ni, "He, habbe de ya fellen nde si wubbande nde." Mawɓe ni, "O woye, ɗon nde nangi kay sen bonnal ɗo kural, may yanen nde." O ni, "He, fellen nde si yanen nde." Ɓe ni, "O, habbo." Ɓe wubbi tun, jawre nde wippiti tun, taƴi ɓokkun kun yehi. Tun paykun kun turnin ni, "Accu mi yahata mi helu goɗɗum goɗɗo ɗo jooni." Mawɓe yeƴƴitin ni, yo. Ok. Donc, haray message ji goo, si ɗi yahay, haray ɗi gratete seeɗa. Kono sa faami, parce que jama on faamay. Sa ndaari clip ji buy no ɗo tawano ɗuman ni, avant yimɓe ɓe yo faamude, "Eh, o ɗo no halki, o no waɗi ni." Kono ɓay ɓe faami aduna on ko ɗon fewndi, Ɗon on deƴƴaama. Cinéma on kadi, ɗo yo ɓe faamude piiji gon ɗo, haray so fii seeɗa, mais ɓe faamay quoi. Donc haray ko mo bee yo concentré no. Berɓe mi ko mi woni waɗde kon, ɓe woni mettude ɓen, haray ko ɓe yaafo, ɓe annda moƴƴe. Fii yo moƴƴu mi woni, naa fii yo ɓe ñoƴƴu. Ɓay hay si ɓe ñoƴƴay, moƴƴay, ɓay en feƴƴay. Ko Alla woni moƴƴo, si ko a bonɗo woɗɗo, sinaa ɗum si a yiidii ko men goɗɗo. No ayɓe ɓen no toɗɗo, hara famɓe ɓen no hoccu, hara ɓerɗe amen no waaloo focco. Ok, Mayeso, ko ɗum mbaɗɗa ko weltanoɗaa on ɓe Miti TV 224? Miti TV, ko torantoɗen ɓe Alla tawo, ko Alla yo ɓe avance ɓuri ɗo, Alla yo ɓe won niveau international, hara ɓe yahay partout dans le monde, ɓe waɗa golle maɓɓe ɗen quoi. Haray la weltanii ɓe ko addimmi ɗo. La weltanii Jallo Teli e équipe mum on fof. Ko waawi lan ɓannude ɗo, lanndoo lan, mi waawa yewtude anndeeji an e nder cinéma on, piiji ko woni feƴƴude kon. Alla la weltanii ɓe moƴƴa, yo Alla ɓeydu en wallitagol. Dannda en sago ayɓe men ɓen, ɓe geraygoy, ɓe faaltegoy ñoƴƴude, kono no ɓe ñoƴƴiri moƴƴiri, ɓe ñoƴƴude, kono no moƴƴude, ɓay piiji ɗin no sotti. A faami? Ah, Mayeso, mi weltanike ma. Ko enen mawɗo. Merci vraiment d'être passé ici. Ko hawtuɗen ni, min so noddirɗa, min sago am minute kala ko yon noddan. Na hay leer ma ñallal, minute kala ko ɗon haray ɓe woni. Parce que ɗe mari piiji ɓuyɗi duwaɗen anndinde jamaa on, ɓe annda. Mayeso, hara ko min tawno ma, mi accii ma ɗo kadi. No problème. Min non ko ɓaawo ga men yawde. Mi laari ɗo, mi yehi ngi siliwi ɗo. Laaɓɓiti ngi buusay si mi yaha ɗo, hakkunde en yalla. Émission on, mi jiɓaaki anndugo si weli on. Weli on ko fota fota non ngoy ko wona e seeɗa. Hara non, meɗen lanndi on, yon abonné ka plateforme ji, abonné ɗon ka page, abonné ɗon ka chaîne YouTube, partage on. Artiste jon kanko tigi kadi o haalani on kon no waawirton jonnirgol mo fota. Hara, ko ɗum ɗon woni ton. Jooni, e yontere aroore, en heɓay kadi invité jo tedduɗo, invité ɗo anndaaɗo. Hara non, to yeggutu kadi de émission ko émission feƴƴoowo tous les vendredis.